Semua umat yang hadir di sini, saya mohon supaya kamu menyatakan niat ikhlas kamu dengan menjawab pertanyaan-pertanyaan saya. Zino dan Juliana, Julina, adakah kamu mau berkawin menurut kehendak kamu sendiri, bebas dari paksaan, dari mana-mana pihak, dan tanpa ragu-ragu mau menyerahkan diri pada satu sama lain dalam hidup perkawinan? Iya, saya mau. Iya, saya mau. Maukah kamu mengasihi dan menghormati satu sama lain sebagai suami istri sepanjang hidup kamu? Iya, saya mau. Iya, saya mau. Maukah kamu menerima dengan penuh cinta kasih anak-anak dari Allah dan mengasuh mereka menurut ajaran Kristus dan gereja-Nya? Iya, saya mau. Iya, saya mau. Karena kamu telah menyatakan keinginan untuk memasuki hidup perkawinan, maka sekarang saya persilakan kamu berjabat tangan dan mengucapkan perjanjian perkawinan di hadapan Allah dan gereja-Nya. Saya Zino Imbaran mengambil engkau jadinya sekun menjadi istri saya. Saya berjanji setia kepadamu di waktu senang dan susah dan waktu sehat dan sakit. Saya mampu mengasihi dan menghormati engkau seperti itu. Saya Julina Sekun mengambil engkau jadinya menjadi suami saya. Saya berjanji setia kepadamu di waktu senang dan susah dan di waktu sehat dan sakit, saya mau mengasihi dan menghormati engkau seumur hidupku. Kamu telah menyatakan perjanjian kamu di dalam gereja, di depan padri dan para saksi serta semua yang hadir di sini. Semoga Tuhan dengan kebaikannya menguatkan ikatan perjanjian kamu dan memberkati kamu berdua demi nama Allah, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Apa yang dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Amin. Ya Tuhan, berkatilah cincin-cincin ini dan yang kami berkati dalam namamu, semoga mereka yang memakainya engkau anugerahi kesetiaan sejati kepada satu sama lain. Semoga mereka melaksanakan kehendakmu dan sentiasa hidup bersama dalam damai, kebaikan dan cinta kasih. Demi Kristus Tuhan kami. Amin. Terimalah cincin ini sebagai tanda cinta kasih dan kesetiaanku dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Zenobagan, terimalah cincin ini sebagai tanda cinta kasih dan kesetiaanku dalam nama Bapa dan Putra dan Roh. Kita berdoa kepada Allah Bapa yang telah memanggil.